Kani nga kuat man percaya mo namar ba kaladon ka jingalam bakla. Ay bubun ki pol ka parti ong baga PPP katawa ya ka artikel balai sebabnya kuai namar ba kuat man penduduk no ya ka district council. Pai dengan IV untuk saya baret. Umai nya ping stol lengdo. 4 don unu we pot no mi khmat jongari ka jongi uban kham i ya ka ri ba ka jat bendriu. Jongi palat umai nya ping stol lengdo. Beri sakit dia kelenti ke babek. Beri hok baju ong rungang ngam jole election ki penyalek ki pai bak namar balai ki pai bak ke senyang sifau atau ai basai ni tu mo pun seleng dor wa ka nongrem trekam jaka sang HSPDP ong wi don kam man trekam no ya ka artel ka balai spa nyop wei wa poleng do akapol bolong KSU ong wi don kam ya ka artel ka balai spa nyop wei ka sang HYC akapol ba Robert Jun Khajarin apa yelek napi nak adi ong wi don kam ya ka artel la spa nyop wei the kumno pisu kena ya ka BPP baka kuat ban penduduk ya ka district council ki bakno kumne ki UI ya ka jeng kersan jeng pai ba te ka kam juki kam dei bangin lai ala election lai te masyu bank ba banyalam bakla pai ba te halu kata ka jeng kli jong phima ka artikel Spanyol foi ka dan ka constitution jong India ka six schedule ka ri bersana ka ri tisin charge jong India nam baka constituent assembly ka long hadin baka ri India kala yo ila ka jong ka jeng lai te kumno ka kita ki khrau perkhat jong ka ri ka jong kat ibak joy bolong uta nong sandor ya kena kari gajeng uba penbi ya kasih schedule kita ibak joy imsung tu man ong ba kandon lang ka artikel sebab nyokoi ba kasih schedule hakati secara jokarin dia ibak joy imsung tu kita mo iwe part ikau pakat jokarin dia kibat kau ya kati secara jokarin India ibu ulang hakaju ke constitution lama bandon ka kandon trika maka snok bakindon itu don baya ya tengku oi kawai te hajrong nginong nyelek persya yung nong dikiak apa nginong ni ailat yung nong dikiak kadon kalong sekar komtikam kabung kata teh karti sensar kering diaru artikel sebabnya fuai baka district council ki dia banyak lang rengkat kamdon kanun ka tengku ka district council ka dia benpek am ta ka sensar ka khadat hakita ki jaga ka baki ong ki schedule area san ki jaga jong ki riulu benpek ong ki banyak dai ka kendau ba siap anta ban dai ki ti dustur jun kat baka artikel sebabnya fuai pat jadi kata ke jingeda yada nak an jongari India jong parlimen ke district council ada tauan ke district council ada ke tauan ke state government kamot ke an ke district council ke yapno ada tau ke parlimen ru ke an ke district council ke yapno kan anik saya pi ke pot ba asas celah ulung kum CM ulah tau ya ke anti defection law mo kata pot ke MDC ki arang kang ning ke per sensitai uba job no sing upet ke kongres uba job kongres ke sing kamot kawan rak ke keluar akan district council ubak celah utau ya kata kebiang ke angin tiap seng dan rei namar bakla don pak angin tiap seng ke parlimen an juga district council kayak no mentar ada senaan ke sarkar mudi anong ya pima ada ka tau an ke sarkar indi ban ong ba pi khasi pia buram palat dia kamen ya pia bu asni lai sni kak mengikit kharpat ya mestep tiap namen mir nong mudi namar bakari india kayak daftar kom baru pak khasi undon kam kayak mestep tiap namen mir unwan ra ada ka ai pembuat ke district council kana melak banyak dah kata ni dah kadon ka artikel mais pak nyokoi pat ke baong pakai jada ya kinok ni an ke besna ka parlimen ke bakta ya karti ke dustur demokrasi kamu buat kita ka ayu mudi kam kata ka di kalais pak nyokoi baka six schedule ka bambang setia ka jeng tumu man penduk no ya ka district council bat ka PPP ru akin nong dem kam jong ka akin manifesto kam baju ong te menuru man ong habangi dawa ya kalais pak nyokoi nyen penduk no ya ka district council dari tangka BPP ru ke batrekam lengba ki manifesto apakah ong badiman review no ya state reservation policy masendap election MLA mi ubadan chatkan mi upai bak bandawa man review ya state reservation policy kiwei ki bu bakna ka manifesto ke pentreka dekade tekadau habakam dona ke manifesto bangin penduk no ya district council bagi pentreka mi kalai sepaknya fuai kipat bang akar pak buat yang ngek ya ki bokom kita ki kesubuk tangga manifesto nilai kem rekam ka BPP kan rekam baik kat nongrem kat kemudian manifesto bat denda ka kadau ru pakayo ya ka jeng kerja ju kita man pensai sakawai ka bakilek kelang ta jong oh da job uba arden da job ka BPP baru ni ajak pano wat aka manifesto jaga BPP wat ko jaga BPP wat lagi jeng keren jong ba arden Dr. Ricky Pak Bright, Bapak Scam baong dar job mengi pengkelajan. Kamdon ke bakum kata. Kadai tang kata ke jempetok beria. Mo? Abo beri ke ulek kamama bon am kena petok beria. Abo beri uya kan tiga beria donong nong pensoi.